All Manipur Meitei Pangal Clubs Organizations Ammpaco na Ngarang Moirang Da Thok Khriba Thoudok TUDA Manipur gi CHING AMASUNG TAMGI MARAKTA LEIREBA KHETNABA YANADABA adu KHANATTANA TAMPAK LEIREBA MARU OINA Meitei AMASUNG Pangal singi MARAKTA THAJANADABA AMADI MISUNDERSTANDING PROBLEM THOKLAKNANABAGI ACHOUBA MARAM KHAKNI HAINA PHONGDORAKLI Ammpaco gi General Secretary PH Saliwana Khuyek piduna thadorakpa cherol amada ngarang gi thodok adu icham chamba thodok nate maduna community ani gi marakta leiriba relation adu mangthakre amadi kaithakre haibagi khudamni ngalingai matamdagi charau maru naduna arai leita hangnaraga nomagi changdraba yadraba potlam sing amadi sendal lambi kayada punna himinariba community ani gi marakta thoklakliba thong sing asi yamna laibak thibani asigumba thodok sing asi ngarang gi thodok tuna ahanba khakta nate Kwaktada Leiriba Pangal Sing Amadi Moirang Da Leiriba Meitei Singi Marakta Yanadaba Thoudok Sing Itattatana Thoklakpa haibasina ngalingai matamdagi nungsi chanana leirakpa community ani amadi khulani gi marakta hena chawba irang tholakpasu yai asigumlaba thodok kaya asi tatana thoklabasu ngasigi government asina silent spectator ama oina tumina yengduna leinabagi damakta leiribra natraga Chokri Kenanaba Chokri Konduna Adumak Laikidoribra Haiba Wahangasi Ammpaco Nangasi Paliba Government Asida Wang Hangli Thok Khriba Thoudok Asina Aroiba OINA Meitei AMASUNG Pangal Singi Marakta Leiriba CSO Sing Pulap Punsinduna Yanaba Ama Puraknaba Hotnabada Mating Lobiu Inter-community dialogue Tauduna local leaders sing youths Sing Yauba Amadi CSO Sing Yau na Punna Faminarakanda Makata na Thoudok Sing Asi Tholaktanaba Hotnabatangai Fade Government amadi authorities sing asu matam chana asigumnaba thodok sing yengshindiyu amadi maram chadana aranba mongda propaganda tawduna paula na pishaliba tonga sandukliba community amabu yengthinabagi oiba wahi wata sizinaraga social media platform singda ngangliba mayamasi lebhanduna maralaiba miyoi singbu logi oiba cherak sing fanghanduna asigumlaba thodok sing asi thokana ba government na hotnabiyu haina cherol asina makhatari